Väajen Sindach haud Pastor Benny eene Bootschoft, waut see nant Stroo ooda Golt. Wua wie kjikjen nu no dän Dach, waut wie woaren ver Gott stonen, un Gott woat ons twee Froagen stalen, twee Testen. Un daut es wichtich, daut wie weeten, waut dise twee Froagen sent, daut wie ons kjennen reed moaken opp dise Ieed fa dän Dach, waut wie woaren ver Gott stonen. Nu, wan wie enne Bibel nenkjikjen, dan es daut eemol ea noch derchenaunda. Some Städen vetalen von Woakjen, some Städen vetalen von Jnod. Nu, waut es daut Wichtichste? Sent Woakjen wichtich? Es Jnod wichtich? Wan wie enne Bibel nenkjikjen, dan en Efeesa Kapitel 2, Varsch 9 sajcht daut dit: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewden. Daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Soo hia seenen wie, daut wie sent jerat, wan wie hauden jejleeft, un wan wie jleewen deeden aun Jesus, jeef Gott ons am siene Jnod. Un soo dan sent wie jerat, daut sajcht nich derch Woakjen. Dan aun de aundre Städ, Matäus Kapitel 16, Varsch 27, sajcht et dit: Wiels de Menschensän woat met siene Enjel toop en sien Voda siene Harlichkjeit komen un jiedrem een Loon jäwen, doano waut hee jedonen haft. Nu, hia hieet sikj daut wada soo, okay, sent Woakjen doch noch wichtich? Un jo, Woakjen sent noch emma wichtich. Wan de twee Froagen, waut wie woaren bejäajnen, de ieeschte Froag es: Kjanst du Jesus? Hast du Jesus aunjenomen aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt? Daut es de wichtichste Froag. Wan du hast, dan kaust du em Himmel nenn. Wan du nich hast, dan kaust du nich em Himmel nenn. Soo, wan du nich de ieeschte Froag kaust beauntwuaden met jo, ekj hab Jesus aunjenomen, dan woascht du nich bie de tweede Froag komen. Oba du motst ieescht de ieeschte Froag kjennen beauntwuaden: Hast du Jesus aunjenomen ooda hast du nich? Wan du hast, dan kjemst du bie de tweede Froag. Woat Gott froagen: Waut hast du met aules jedonen, waut ekj die jejäft hab? Dien Jelt, diene Gowen, dien Talenten, diene Tiet. Waut hast du jedonen met Jesus? Wan doano, waut wie haben jedonen, aul onse Woakjen woaren derch een Fia jeschekjt woaren, daut Stroo woat aula vebrennen un daut Golt woat doa bliewen. Un doano, no daut Golt, nu woa wie eene Loonunk kjrieen em Himmel. Soo, daut es wichtich, waut wie met onse Tiet, met onse Gowen un met Jesus doonen opp dise Ieed. Wan daut woat enstalen, waut onse Loonunk woat sennen em Himmel. Nu, de Froag es: Läfst du bloos fa die selfst? Deist du bloos fa die selfst Jelt oppbuen, daut du kaust bäta läwen, daut du kaust maklicha läwen? Ooda jeist du rut un du deenst aundre Menschen? Wan eena fa sikj selfst läwen deit, daut es Stroo, wäa fa aundre Menschen läwen deit, daut es Golt. Daut es wieet, daut wie nu kjikjen doonen, woo wie läwen doonen opp dise Ieed. Wan daut woat en aule Eewichkjeit sikj likjnen. Wie woaren aula toop wausen en dit. Gott säajent, hat eene goode Wäakj.